Oke pemirsa, selamat malam dari Toraya Utara. Saat ini akan dilakukan prosesi adat ma'pesulluk. Dan sebelumnya jenazah akan dibalik dulu pemirsa. Kita spill dulu ke. Dibalik. Iya, iya. Ya. Halo, oh, taruhan, angkat ke sini. Ya. Sido ke satu, Pak. Oke. Mana yang ulun ada? Ya, teh. Sudah selesai. Oh, iya, iya, teh. Baik, pemirsa. Tabe, angke sini. Iya, iya, teh. Apa karena bikin ini bawa mereka ini? Wih, ribut sekali. Masih ngopo kita pira time selama masih kianu. HP-mu? Di atas rumah. Oh, berarti sembahyang. Oh, saya di HP-nya mama. Iyo. Itu kepondang tapi to. Ada yang kepondang. Apa ini dadungan? Diona batang rap, lan totemo dari pantanganni lan kapassambayangan. Massambayang. Lan te bongi totemo, o Puang, disadu tu sanga madatukki. Belanna payan tu pa'kamaseammi sia pa'kaboro'mi lako kami massola nasang, tu mipapayan lan te attu totemo. Sitetena inde sara kipogau', o Puang. Inang kisorongkon mati kalemi kumua inang la kamu tu la tontong pae-paekanni sia la tontong unduluangkanni lalan tu la sitetena lan te sara kipogau'. Na lan te attu totemo, o Puang, endana sara kipogau' lan ada', iamotu ma'patoi ulang. Kamu tu la rampo sisolangkanni, mipassakkikanni massola nasang. To la mala kataan sia to la mengkarang, o Puang. Kamu tu la tontong urrondong. Mamasemi sia pa'passakkemi tu la narannuan mati' kalemi. Mamasemokomi siterru'na katuoangki massola nasangkanni, o Puang. Mitontong untarimakanni te massambayang. Lan sanganna Puangki Puang Yesu. Iamo oto'na katuoangki. Amin. Dia betul tirong. Ko la napogau'mo tu diona ada', nabawangki gora-gora tongkon. Itu tole. Iya. Yo, itu to masiro-sirono, yo. Terus itu cuma, oke, baik. Alam ya, betul. Dia, yo. Sambung itu dokter kita taruh sama banua. Alam ya, betul. As motor nan. Oh, nalambi, namui taru pulang. Satu, cek. Kukua, salama' sitammu, salama' bongi lako kita massola nasang. La kupobungkaran kada, la kupotossoan bisara ilan te luba'ba disali sangka', ilan te tarampak ditande penanda bisara. La kukua, la mekatabe'na' rokko bombong kalua'na te tondok, la messimanna' rokko palisunna te kalepang leong. Mekatabe'na' rokko tangnga-tangngana te luba'ba disali sangka'. Messimanna' rokko palisunna te tarampak ditande penanda bisara. La mekatabe'na' lako to langngan dipa'paelei, to endek dipa'pekutanai. To dilando lalanni, to dilangka pa'taunanni lako bangun banuanna, to ditumpu mataeranna, to dikara'pa tampak pelalanna. Ke la bendanni dandananna sangka', ke la dipatunannangi ada'na nene' diponene' lan te lepongan tondok. Makalima'na kukua, la mekatabe'na' rokko tingayo makaraengna to sitoe petokonna lembang. Siman tingayo mala'bi'na to sikambi' pebosena lopi. To mangka dipelei langsa', to pura ditonno' buo matasa'. To la ullembanganni te tondok anna salipapan te pangaleo. To ma'parenta tungkasanganna. Mekatabe'na' rokko tingayo madatunna to siria aluk mellao langi'. Siman esungan makaraengna to sikambi' sangka' lossong di Batara. Digente' to umpatale ambun kada masero pindan. Bisara to kumombong, tu nenne' diposulo-sulo lalan, binting dipobia' kalambanan dao te dipodaenan sanda tabe'. Tabe' suleng karara'na siman esungan makaraengna. Anak pare-pare nangka' bida passasaran tui. Digente' gayang ma'dodo bambalu. Rara' ma'kuli' pindan. Lalanna te lepongan tondok, la bu'tunna dio mai batu pira-pira ba'bana lembang. Kukua, la langnganna' dipasumbungan puduk, lendekna' pangumpuran kada-kada. Lu dio mai to parengnge' sia torro ndambe' lan te tondok. Sitetena ada'na ma'pasulluku sangka'na ma'patoe ulang. Koe Puang dao tangngana langi'i, Puang tallu sangpuang bannang, dao lisunna Batara Tuo. Tia alangkan pakomai layang kaluppini pago. Tulak kitingayo boko'ku sande ikanang kairingku. Angku ma'kamara pindan, angku messa'da bombo. La langngan mi pale kipatengka inde ada'na ma'pasulluk, la endek mi pale kipalumingka te sangka'na ma'patoe ulang. Koe to maturu-turu mamma' padao tangngana sondong, to ro're to matindo padao tiku tambenna manangnga banua. Da' mitirambang kisa'bu', da' misoyang kupokada to kumua, tumba ria angku langngan ra ditundan to mamma', angku rekke ra diroyang to matindo. Apa inde ria tedong ma'bulu aluk karambau massonggo bisara, tedong ganna' apa lisunna karua tanda boko'na. Tedong dilando lalanni lako lele annuran, karambau dilangka pa'taunanni lako randanna langi'. Iamo ra'ta-ra'tana, iamo pa'uran-uranna, anak mitampa gayang, bongsu mikondo tarapang. Tedong balian tungka sanganna. Iamo tedong la dipopesambo boko' tama rante kalua'. Iamo karambau la dipotoding rotto tumengka tama tandung kalonara. Dikua denno upa', dipoupa' paraya, dipoparaya. Anna manda' pesambo boko'na te mai anak mitampa gayang sola bongsu mikondo tarapang. Anna manda' pesambo boko'na lan te lepongan tondok. Anna manda' pesambo boko'na lako lele annuran. Iamo tedong la dipotanduk beluaran tama tangngana tananan pasa', la dipopala salakati tama lisu lembangna tammuanna karambau. Koe la manda'mo mitoe ulangna, la bintinmo dingkalete lamba-lambana, denno upa' dipoupa' paraya dipoparaya, anna tontong makamban palisunna tedong ilan te lepongan tondok, anna tontong bintin buluna karambau ilan te tangngana lipu mangkari-kari. Dikua denno upa' anna manda' runtu rengnge'na palisunna tedong dio anak mitampa gayang. Anna bintin tandana karambau dio bongsu mikondo tarapang. Koe la manda' tontong mitoe ulangna. E nene' to manda' apa mamma' dao tangngana sondong, to ro're to matindo padao tiku tambenna manangnga banua, to mamma'mo mennulu sau', to matindomo menta'du lu rekke. Kukua, upu'mo to tu ada'na ma'pasulluk, sangka'na ma'patoe ulang, na dako' pa ke dako', masiang ke masiang, belanna la tamaki' tangngana tananan pasa', pa'pasitammuanna karambau, anna mane langngan dirundungan bulo tu tandana tedong, anna mane rekke dipokada misa-misa, iatu palisunna pekanae. Kurre sumanga', boko'na mammara mata. La kupasule lako tondok. Oke. Selesai, pemirsa, acara ma'patoe ulang. Selesai. Saat ini sedang berlangsung ini permainan anak-anak. Apa tu bijama tu? Tabe', tabe'. Oke. Iyo. Waktunya ada lagi satu prosesi yang disebut dengan mangangke', pemirsa. Kita spill dulu. Waktunya mangangke'. Weh, kurang pira pa Lembang? Tallu pa. Oh, pemirsa, ada kami kamu merapat. Iya, Pak, iya, Pak. Di rumah Palembang lagi cari anu ini, teman. Iya. Butuh teman Palembang, ya. Masih kurang dua orang. Dia kok jadi? Iya. Oh, yang paling? Ada. Weh. Halo, guys. Tapi wattunna Joni la tama ndete. Selesai pidako tu acara. Lagi ngapain? Eh? Lagi makan? Ada kuah manuk? Bukan. Daging babi ji. Ah, dikuai. Di, kota daging babi ji. Ikan juga ada. Oke. Wah, akhirnya cukup. Oh. Iya, anu ini, main game ini, pemirsa. Bukan judi ini, main game. Iya. Di bawah pimpinan kepala Kadinge, pemirsa. Oh. Makan. Pas nanti jadi meja bundar, ya, meja bundar lagi. Rapat ke meja bundar. Rapat lagi ke meja bundar, pemirsa. Oh, akan berlangsung lagi satu prosesi yang disebut dengan mangangkai, pemirsa. Jadi, semua kerbau-kerbau akan disebutkan nanti dari sini. Ya, seperti itu. Halo. Oh, jago. Halo, halo, halo. Halo. Halo, halo, halo. Jago. Halo, halo, halo. Generasi tondok, pemirsa, weh. Weh. Weh, si Malappuk, iyo. Si Malappuk. Terus Natali massanduk sia Indo, iya. Sia Indo ini sementara massanduk. Oh, baru massanduk bobo ini, belum tidur. Massanduk bobo ko. Oke. Apa? Plastik isi hari kada ini. Babamu tu, dia babamu ka pakai kertas. Plastik dah, kau tadi dipatama daging, dipatama bobo. Pira lai, Joni? Atur-atur me bisa bala nani daging do to ko. Tedong ya tu lah, tedong le. Kurang udah pa ya anu tu. Solo tedong. Yari tu ba kalau merang ki papa ni daging. Wah, sementara perteloran sudah datang ini. Mantap. Anak muda Bangun Lipu, pemirsa. Oh. Loyang, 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 anu, pasti. Oto bene loyang. Kurang tu ratuan pate kapang ya. Tae nang ina ko tuan. Alam pergi misa na dipakaluan di tema ya. Na den mo sanduk den di parkoi itu di pangan. Oke. Perteloran ini. Apa? Apa membutuhkan? Oh, sendo ada sola loyang, weh. Pantolo lagi, pemirsa. Hei. Hihi. Oh. Lagi pantolo. Oh. Kompak kumi anak muda, iyo, anak muda ini andalan. Apa namanya nih, Kak? Anak muda andalan. Woi, kaki. Tiang, tiang. Kaki. Tiang babi. Oh. Tiang babi, pemirsa. Talakan jarak tu. Lantar aku marita. Bagus tu. Dipantau oleh seluruh dunia ini. Apa mau anda ko ay, anu mau peliti cemane. Ah, naba kele mariga. Anu, harusnya pakai komi anu tu, handscoon, da nama malesu ni. Itu plastik yo. Itu plastik, oh, itu yo. Cantik yo. Oh. Bersih, impor itu ada aja limanna, da natassu. Oh, bendu ke anu. Ini pemirsa, ban ni mai. Da malesu limanna. Mungkin di pelindung, oh. Oh, langsung bang, petang plastik. Oh, seperti ada, itu. Dapat langsung kamu tahu. Tira rino, tiba, anu, sama. Itu, Bi. Kasihan di pura, elo, minta apa, toh? Malas sudah siap. Ah, tembus siapa? Wah, dari tanda kan mari kembali mangki. Setidaknya, siap. Tare nomor ingat, cuma anu, ri. Barang masuk di. Ah. Malas cukup kegiatan pengen pengalas. Iya. Oh, marasa liu, iya, marasa. Marasa liu te pantol lo, pemirsa. Apalagi ini buku-bukunya. Buku-bukunya. Bukunya, wah. Itu, Jo. Ah, tulang-tulang. Tahap pertama. Wah. Mariga ri kada limangki nasanga. Abi, taru ka. Tara na mariga. Ah. Cuma anu ri. Sakit hati na. Apa sanganna? Biar kejok pertama. Malassu. Ini deh. Ya, lassu kum tuain na tu. Ala ri pitimba, pe anu. Besok. Oh. Wih. Apa lah kamu kok? Yo, ini. Oh, itu cocok. Hop. Panci yang ada tangan panjang itu dipakai. Iya. Pesale. Anu. Pesale. Pesale. Butuh pesale. Sementara masambuk ini, sementara diisi juga. Oh, mantap. Mantap, mantap. Wih. Ngerasa apa ini? Iya. Kalau tumbang. Biar tayo, Martina. Kalau tumbang merokok. Jadi bin, masih ter ke, kum tiro mati itu, masih orang liu. Gila bulita. Jadi tu susina saringan mupake pa. Torre, wai na jong tu, yang mana su. Ba. Sama piring na kena betul kalau ke kamu lah. Dulu 3.000 nih. Ah, kasih ada puluhan. 100 lah, itu digerakan dulu ya. 500 lebih. 500 lebih? Iya, soalnya betina. Oh, oke. Tolong pakai nana tuh, Le. Soalnya betina. Juga kapurung, iyo. Melo duka dipake ma'kapurung. Kapang. Ini nama lango? Niraya. Ah, saya pernah malango Niraya, tapi mengiru. Iya. Ta' pergi ini pura buda lui peli. 500 lebih. Wah, di. Apa namanya ini? Lombok. Lombok. Iya. Ini non laja. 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 Lajanya. Enak kami ro Enrekang laja. Oh, iya, iya, iya. Enak kami di Toraya. Enak kami di Toraya, lombok. Apa lusu? Lagi lama. Ah, mamber lako. Nangkapi sampo de sinja lako. Pamai po. Pamai. Oke. Oh, itu po. Wah. Besarnya. Sementara pengaturan ini, pemirsa. Jadi ini masing-masing kerbau nanti dengan tokoh-tokoh adat. Nanne tu batuana. Ina sellong liuku, melo liu tu bota ana. Maneku ganti kutiro. Nah. Oh. Nah. Bara iya. Bota. Oh. Bota katupung kinanti ya. Ina. Bota, tae to da. Kurang panjang ri rambutnya. Oh. Apa, apa tuh? Ada yang cari ko pongkina. Oh, ini apa, Mesa? Titus Marewa. Mungkin apa itu? Oh. Oh. Sementara persandukan to da. Penerus dari kiri yang kamera kepira. Oh, wah. Celeng, celeng. Motor. Oh, iya, ke disanga celeng te ya? Iya. Oh. Kami lako Bali ko celeng. Iya, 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 iya. Ya, pile, misalnya celeng to lako Bali le, kamu lako Bali. Wah, semakin tersusun dengan rapi, pemirsa. Oh, wah, mantap kemasannya. Nah, dibantu reken nih. Iyo na, sibitting na nasang mo te. Sibitting. Vivian Mustika, duku bai, iyo, duku bai ini, bosku. Daging babi. Kalau mau menikmati, silakan merapat. Aduh. Oh. Semangat indo-indo ma'putu, iyo. Sementara ma'putu ini, bukan ma'kolombus. Iya, kalau kolombus itu dibawa ke rumah. Kalau ini tidak. Ini juga nanti dibawa ke rumah. Iya, dibawa ke rumah yang punya. Iya. Ini satu ma'kolombus tuh. Di balak banua. Di balak banua di sana. Sisanya, sisanya dibawa ke rumah. Nah, itu dibilang kolombus, katanya. Seperti itu. Bikin Mustika, acara apa tuh, Bos? Ini anu, acara kedukaan ini, bosku. Atau rambu solo. Lako kita to mabura, dengan pemaling Sesaat lagi akan dibagi, pemirsa. Habis, habis, habis. Iya, nasang pojo depan tu lette. Ade, jio nasang di depan lette. Ele. Memang mau di mana lette? Jio nasang di depan lette, pemirsa. Iya, tu cocok betul dah. Buana lado ulu lette le. Ne Rizal. Angka terona Pompira. Pompira. Apa ulu? Angka terona Polresnya. Aduh, aduh, aduh. Nah, bibi, anu, angka terona Parura. Angka terona Parama, Marama. Angka terona Pakia. Angka terona Rizal. Angka terona Nele Papangulipu. Palembang. Angka terona Pak Indri. Angka terona Sarapune Irfan. Angka terona Podiana. Ah, naliping ko. Iya, emang kamu dia nanti. Sekarang tomatua. Oh, anu. Pemerintah. Angkana gora-gora tongkon. Tama peti ulang. Oh, tidak salialang. Angkana jama. Angkana Koramil. Angkana Kapolsek. Angkana Babinsa. Penuan Podelon tu pemisai. Angkana Kapala Lembang. Pajoyo, pajoyo keren. Angkana Pendeta Bangun-Lipu. Angkana Pendeta Penamuan. Angkana Pendeta Malambang. Angkana Pastor. Bemba misan. Angkana Proponen Tampanuran. Angkana BPL. Angkana Sekretaris Lembang. Angkana LKML. Oke. Tomatua mo, pemirsa. Angkana Po Yurdi. Oh, iya, dia. Angkana netti. Angkana Yasinta. Angkana Nipon. Angkana Damaris. Ne Damaris. Angkana Ne Tamin. Daga Tanete, Torano. Angkana Ne Ati. Oh, Batu. Angkana Ne Nela. Oh, loko buat sa kawasik. Bentu penemuan tu. Angkana Ne Pascal. Angkana Pemanoprang. Posi baba to, tio jo. Sia Ne Pascal to solano. Angkana Ne Meru. Nameli. Angkana Podiana. Angkana Ne Icang. Oh, Ne Icang, di siapa pang itu? Angkana Pemauni. Angkana Pagian. Angkana Ne Serli Toyasa. Apa? Oh, kunci. Angkat film kok. Angkana Ne Charlie. Angkana Ne Nopi. Tanete. Angkana Ne Sarumu. Oh, Bulusu. Angkana Ne Cindy. Batu. Angkana Ne Reti. Oh, Toyasa. Apa itu Toyasa itu mati atau anu raka? Angkana Ne Seri. Tanete. Ne Seri, Tanete. Angkana Ne Nova. Tanete. Angkana Ne Iwan Pamasan. Angkana Po Selpi. Oh, Po Selpi. Natandean tu lele. Angkana Po Pawin. Oke, stop putung tu. Oh, pemirsa. Angkana Ne Wase. Padampi. Angkana Ne Ita. Speaker langkan tu masoting, iyo. Angkana Ne Malele. Mamu ko memu di syuting diangkai. Angkana Ne Serli. Yo, di tahu batu Padampi tu lalu si dua. Angkana Majelis Mangulipu. Angkana Majelis Penamuan. Angkana Majelis Palambang. Angkana Majelis Tambanduran. Angkana Pengantar Stasi Mandarara. Angkana Kepala Dusun Mandarara. Angkana Kepala Dusun Penamuan. Angkana Kepala Dusun Palambang. Angkana Kepala Dusun Tanete. Oke. Selesai kepala. Angkana guru SD 2 Balusu. Angkana guru SD Palambang. Angkana guru TK Mangulipu. Angkana Idan. Baik, kepala boy. Ina. Nonton di sia. Bidan. Bidan. Lo, Mama Kristi. Kapala to mangura dusun Malerara. Angkana to mangura dusun Perambuan. Angkana to mangura dusun Palambang. Angkana to mangura dusun Talete. Oke, selesai sudah mengangka, pemirsa. Kita lanjut dengan Yo, angkana massoting. Oh, iya lah. Rupanya. Wah, kita dapat angka ini, pemirsa. Wah, terima kasih. Terima kasih. Kita dapat bagian. Hei. Ini mungkin lo, pemirsa. Bekal. Wah. Yo, bami sau tu ma tolak ni apa si gabung tu mai ni lau. Oke. Bawa maki sau dapo te. Yo, bai sau dapo. Kita punya angka ini. Pak Irfan nih. Kita punya angka. Yo, albantung pataru bang setengah yo. Oke. Ambil, Mas. Apa sih? Bomba yang teman tua. Duku lan sola bobo, Alis, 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 ikan. Iyo. Kunde bantu, gantung-gantung ini. Anu dah, kote. Tuh dong, kapang. Ini anu. Dia pakai dia dulu. Oke, baik. Kita gantung dulu. Aman tuh. Kuping kilalai. Oh, cucunya nenek. Kalau ampo tu nama almarhum te, pemirsa. Almarhum, oh. Oh. Dadah, dadah. Mantap. Weh, jago. Oh. Dadah, dadah dulu, Om. Speaker. Dar melengi rilen tukang. Rai komi dong toromang. Tentiro lalan dong. Sementara, iyo. Apa? Dakori. Ottong Wandi, Kayan. Oh, Kayan. Oh, iyo. Kayan itu anu, Erpan, iyo. Kayan. Yo, enta mangka kumande dako to. Tanga-tanga mi tu kamu tuo-tuongki. Ya sulu mi. Pantan. Oh, maroto le. Pokoknya dako tu paroto, saba' la maroto ki, miala sura tu anak to mate, mi sura dako tu paroto, mi pilei tu la di mi pileianna. Tu paroto. Ya mangka ki kumande. Oke. Makan dulu. Bagaimana, Purre? Aman, aman. Oke, ada salam tadi dari atas, Purre. Bagaimana? Ottong selaku mangkambi biasa. Oh, iyo kah? Di anu le, di Pasulian. Oke, bosku. Iya. Kasir kami sekarang kulit nih Lembang tuh. Silakan main, silakan main, tidak ada yang larang. Tana bisa di. Iya. Wah, pemipijit-pijit panggawa. Iya, iya, iya. Hei. Oke, baik. Iya, iya, iya. Kadinge, iya, Kadinge punya. Mantap. Tambah, guys. Tambah, guys. Tambah, guys. Pero dipijit. Mau sampai mungkin Raya? Dako. Oh, dako pi. Apa na jalan, apa na di kamari kande. Apa na jalan pembasian? Ya, apa jalan pembasian. Apa na jalan pembasian, pemirsa. Jadi sementara persandukan di belakang, iyo. Bagaimana Indo-Indo? Apa kabar? Kabar baik. Oke. Oke, oke. Selamat malam. Bravo. Kota Medan. Oke. Terima kasih, bosku. Oke, oke, sudah kembali bergabung di channel kita. Semoga sehat selalu, bosku. Maju terus, Bang. Tetap semangat. Terima kasih supportnya, bosku. Madung basi? Lati bureki lana. Ah. Dami, pemandu bangi ke mantutuk kami. Lati burai dako tu matammi ko. Tama apa dipake? Intiro. Sementara pertutukan, iyo. Kurin. Apa ra lang kurin? Kasi tu membuni lang. Apa te, guys? Bela. Oh, lada katokkon. Katokkon, pemirsa. Masuli katokkon totemo si 41 le. Iyo, weh. Iyo. Tari ya. Anu, siapa? Mako minale, dai kio 10 kilo. Pira sakilo? Oh, si 45. 10.000. Salah karena Oke, iyo. Ande kan dikati lada, oi. Iya, ala, ada amare. Ay, jerujuk, guys. Tabe, tabe, tabe. Pero kay bisi sida. Oke, oke, mantap channel MM Tulaines, oke. Terima kasih, bosku. Sudah selalu mendukung channel kita. Semoga sehat semua, bosku. Tuhan memberkati. Dia untuk nadakan, pemirsa. Sanduk. Lunak. Oh. Lunak lagi, guys. Lunak lagi, pemirsa. Ih, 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 ih. Oh. Oke, mantap. Penarang sera ketujuh di pesan. Iyalah, calon ibu na lah. Calon ibu kali. Oke. Atau lancar mo jaringan dolo kampung. Iyo, lumayan. Lumayan ini karena tower semakin dekat. Sementara ditutup. Tar kami rang lo me mutung-mutung bang, tuk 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 tuk. Oh. Pemirsa. Attong-attong. Attong-attong, endon-endon. Kita jeda dulu live kita ini, pemirsa. Kita akan kembali di acara selanjutnya. Oke, bosku. Terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa di-share-share. Dukung terus channel kita, pemirsa, karena channel kita ini harus kita bangun bersama, pemirsa. Oh, seperti itu. Jadi kita saling, karena tanpa pemirsa, channel kita ini tidak akan berkembang, pemirsa. Terima kasih sudah mendukung, yang sudah support, yang selalu mendukung, yang oke. Oke. Selamat makan, bosku. Iya, terima kasih. Kita akhiri dulu. Terima kasih dan sampai jumpa.